Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче 52 000 ҫын Фуджикура компани завочӗсенче вӑй хурать. Ыран унӑн пӗр уйрӑмӗ Шупашкарта ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта Volkswagen валли жгутсем кӑларӗҫ. Ку республикӑри тӗп инвестици проекчӗсенчен пӗри. Унпа 2010-мӗш ҫултах ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун чухне Михаил Игнатьев Мускавра Япони элчипе тӗл пулнӑ. 2012 ҫулхи раштав уйӑхӗнче Мускавра Япон императорӗн Акихитӑн ҫуралнӑ кунӗпе ҫыхӑннӑ уява хутшӑннӑ май Михаил Игнатьев Хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗн промышленноҫ тата ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисемпе калаҫусем ирттернӗ. 2013 ҫулхи ака уйӑхӗнче Мускавра Япон тата Раҫҫей форумӗ иртнӗ. Унта та Чӑваш Республикин делегацийӗ пулнӑ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫак калаҫусен пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ пулчӗ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗ Фуджикура Automotive Рус Чебоксары пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Компанин Шупашкарти завочӗн ертӳҫи Ичиро Камада пӗлтернӗ тӑрӑх, завода ӑҫта вырнаҫтарассине палӑртиччен 3 ҫул Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионне тӗпченӗ. Чӑваш Енре правительство пулӑшма тӑрӑшни килӗшнӗ. Производствӑна хута яма 260 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ку инвестор укҫи. Анчах тупӑш вырӑнти бюджетшӑн та кӑтартуллӑ. Налуксен шайӗ 32 миллион тенкӗ пулӗ. 10 миллион ытла республика тата Шупашкар хыснине кӗрӗ. Паян кунта 125 ҫын вӑй хурать ӗнтӗ. Шалу вӑтамран 35 000 тенкӗ. Компани ӗҫченӗсем Европӑри предприятисенче ӑсталӑхне ӳстерӗҫ.